sebelumnya contoh suaraku agak serak karena kalau bisa ketenggarakan. Nah, ini video kali ini aku bakal bikin Natal Squishy Tag dan Squishy Tag itu aku bikin sendiri, gak ada lihat-lihat orang. Sebelumnya maaf kalau berisik karena aku lagi nonton YouTube sama adik aku. Hai Nara. Dan maaf kalau suara pertanyaan. Jadi kita langsung ke pertanyaan pertama yuk. Pertanyaan pertama, squishy warna merah. Untuk itu aku pilih ini tuh Jumbo Cat Squishy by Nano Squishy. Aku ambil merahnya tuh dari ini, dari sini. Enak banget, soft banget. Pertanyaan kedua, squishy warna hijau. Hijau karena kan Natal itu juga pohon kan ada yang warna hijau, jadi warna hijau itu aku pilih. Itu squishy baru kah? Saya berpikir squishy kaki ini dia soft tapi nggak tahu aku ambil hijau dari jempol bocilnya ganggu dari sini ke jari-jarinya itulah pokoknya. Next, pertanyaan ketiga, karena kan pohon Natal itu kayak terlalu banyak sprinkle gitu kan, jadi aku pertanyaannya squishy yang banyak sprinkle ya, apa ya aku ini aja lah. Sebenarnya nggak terlalu banyak sprinkle, tapi aku ya udahlah ya, apa ini lagi pula kan ada sprinkle gini gitu kan banget. Next, by the way, Natalnya ini ada 6 pertanyaan, so aku kan udah jawab 3. Nah sekarang 3 lagi. So pertanyaan yang keempat yaitu adalah squishy warna putih. Squishy warna putih, aku pilih gigi ini, replika Sunke Ellen toothpaste. Gak tahu, pokoknya ini squishy gigi gitu. Replika. Kata temen aku ini rare ya guys, tapi nggak tahu, komen di bawah ya kalau ini rare. Komen. Bagus banget. Cuman ini sudah kuning ya. Udah kuning, gak apa-apa lah. Pertanyaan kelima yaitu ganti mana ini nih. Bentar. Jadi tadi aku habis bicara sama adikku. Lanjut ke pertanyaan kelima. Squishy yang halo guys, di video kali ini sorry nggak terlalu jelas lah. So selanjutnya aku bakal ke pertanyaan kelima, aku bakal bikinnya itu adalah squishy yang bentuknya long. Karena apa ya? Karena kan pohon Natal itu kan dia kayak long panjang gitu kan. Jadi dia kayak long panjang gitu. Ya kan pohon yang panjang itu, cuma pohon Natal kan panjang gitu. Aku itu pilih long brush. Next, pertanyaan yang terakhir, sebenarnya ini bukan tentang squishy sih, kalau sekarang ini tentang agama. So pertanyaannya itu adalah
agamamu apa? Agama aku itu tuh Islam. Aku tuh cuma pengen buat bikin jellynya. aku tuh cuma pengen kayak Buat bikin nanti jellynya jadi pengen natural gampang gitu buang. aja. Oke, langsung aja yuk. So, terima kasih udah nonton video aku. Ini aku akan Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa like, comment, share, subscribe. So, kalau misalnya kalian gak suka sama video aku, tolong jangan komen yang enggak ya guys. berapa yuk? Bye bye.